Cagileca. Cagileca. Ni bula e kelekele ni nona vosa ni yalayala. Mo na biuta tu kei na vu ni yalomu. Me vakadeitaka tu na nomu bula. Au talanoa mada vei kemuni. Dua na italanoa. E dua e lai vuli kavetani. Lai vuli kavetani ko koya. Sa qai tarogi vua na nona taro ni bera ni soli na nona ivola ni kavetani. Ni o sa soko tiko e wai, sa liwa mai na cagi. Na cagi kaukauwa, na cagilaba. Na cava o na cakava ena nomu tiko e wai? Tukuna o koya na biuta na imatai ni kelekele. Karua ni taro, toso cake na cagi kaukauwa ni ua, cava o na cakava? O na biuta na ikarua ni kelekele. Mani toso cake sara na cagi me sa cagi kaukauwa sara, cava o na cakava? O na biuta na ikatolu ni kelekele. Mani dua sara na cagi sa vakadomobula sara, o na biuta na ikava ni kelekele. Sa mani tukuna sara mai o koya, o kauta tiko mai vei na nomu ikelekele? A vaka tale qo, io, kauta tale tiko mai vei na nomu cagi? Au talanoa ya meu kaya vei keda, e dau lako mai na cagi leca. Na vosa ni yalayala ni Kalou me nomu ikelekele voli ena nomu qarava tiko na Kalou. Lako mai na dredre, biuta na kena imatai ni kelekele. Amen. Kua ni sa kauta mai vei na nomu ikelekele, ia o kauta tale ga mai vei na nomu cagi. Emeni. Haleluya. Yalataka vei keda o koya na kakana, a food for our faith. Amen. Amen. He promises his kingdom for us. Yalataka o koya na nona matanitu, koya sa yalataka tu vei keda. Kena Turaga o Jisu, dou sa vakabauti na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu, kevaka sa sega, au sa kaya vei kemudou ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou, kau na lesu tale mai. Ia na vosa ni yalayala. Haleluya. Taura ya me ikelekele ni nomu qarava na Kalou. Yalataka tale ga vei keda. Amen. Ni da na taukena vata kei na Turaga, na ka sa vakarautaki mai vua na Turaga. We are heirs and we are joint heirs with the Lord Jesus Christ. Those are some of the promises. Kaya tale ga vei keda, do not be afraid, little flock. Kemudou na qele ni sipi lailai, dou kakua ni rere. Hallelujah. Baleta na cava? Kaya vei keda na Turaga, for your Father has been pleased to give you the kingdom. Sa marau na Kalou me solia vei keda na nona matanitu. Hallelujah, kei na isoqosoqo lewe ni lotu lailai. Little flock, do not be afraid. Kaya o Jisu, for my Father has promised to give us the kingdom. We are kingdom people. We have a Savior. We have a God who is our Father, who is pleased to give us his kingdom. Vakasausautaka mada na Turaga edaidai. Hallelujah. Amen. Sega wale ga ya. He promised to give us his Spirit. Amen. So that we can have the power to live a pleasing life to God. Kaya vei keda na iVolatabu, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Amen. The dunamis power, the power of God, the power of the Holy Spirit, which is the power of resurrection. Na ka e vinakata na Kalou me cakava vei keda, sega ni rawa ni da vakasamataka rawa tu ena noda vakasama. Our Father's fondness for us goes far beyond our wildest dreams. Amen. He assures us his fatherly love to win our confidence. Yalataka o koya na nona loloma savu me rawa ni dreta mai kina na yaloda, me da vakararavi vua, me da dau gole vua, mo dau masuti koya. Amen. Amen. Na Tamamu, he lives in the secret. He sees in the secret. He rewards in the open. You can come to him. You can address him, our Father in heaven. Cuva ki sobu ena masu. Masu vua na Turaga. Kaya vua ni o na qaravi koya. Kaya vua ni o na mosoti koya. Kaya vua ni o na golevi koya. Hallelujah. Sa kena gauna meda yalayala vou tale mada vua na Turaga. It's time we make a fresh commitment to the Lord. You can do it right now in the presence of the Lord, because we are in His presence, and God has spoken to us individually and also collectively, corporately, as a church. Hallelujah. Today, He wants to shower His blessing. Amen. He's a personal God. He has a fatherly name. Amen. With a fatherly figure and a fatherly heart. He wants to do abundance, great things for you today. Sega ni dua na ka, we cannot exhaust the goodness of God, the plentifulness of God. He's in our midst today, and He wants to come to you. Whatever needs you may be going through right now, it's beyond you to fix those problems, but it is within God's reach, power. Hallelujah. To help you today. Help is available. His goodness is with us today. Father, we want to thank you for your word. Thank you for your people. Thank you for this. Father, for those that are listening in through your word today, we pray for your word, dear God. I pray that your word will not return to you void today. It will change people. It will give people faith and knowledge, revelation, to seek you more and more. Father, through their prayers, you will change and transform and bless them, oh God. We thank you for today, for your people. Colacola tu vei keimami. Tou dredre me keimami mai cavuta vei kemuni. Ia nikua ni vakamacalataki na nomuni vosa ni kemuni na Kalou yalololoma. Ni nakita vei keimami na veika vinaka kece ga sa rawarawa kina na yalo i keimami. Mami sa rawai ena nomuni loloma. Mami sa vakatusa ni keimami sa rawai ena nomuni vinaka. Jisu. Mami sa rawai ena nomuni yalodina. Mami sa rawai ena nomuni tuvatuva. Jisu. Mami sa rawai ena veika ko ni vinakata mo ni cakava vei keimami. Mami sa ciqoma edaidai, mami sa yalataki keimami that we will be a people of prayer. We will be a people of praise. We will be a people of worship, adoring you, Father. You have declared so many promises to us and we receive them, oh God. Kemuni ko ni sa rawai keimami na nomuni vosa ni yalayala. They are so pure, they are so perfect. They are so wondrous, oh God. It is beyond our comprehension, Father, to think about it, oh God. You supersede our expectation. But we are willing to Yes, Lord. give our life to you totally. Be committed, Father God. Ni gauna taucoko na Kalou, we will stay humble, walk humbly, remain humble. With so many blessings that will come our way. You said in your very own word that goodness and mercy will follow us all the days of our life. You said in your very own word that we will dwell in your presence. There will be an overflow of anointing oil, peace beyond understanding, joy unspeakable, love overflowing, mercy, forgiveness, oh God. Vinaka Turaga. Keimami vakaio, keimami vakaio, keimami vakaio. Keimami vakaio, keimami vakaio, keimami vakaio. Au vakabauta ni da vakaio ki na loloma ni Kalou. Au vakabauta ni da vakaio ki na nona veisureti na Kalou. Our God is our Father. Keda na vakasucumi ga mai vua, da lako ga mai vua. Keda na lako ga vua. Jisu. We carry the DNA of God. We carry the DNA of love. We carry the DNA of faith. We carry the DNA of worship. We have it in our being. Hallelujah. It's embedded in our spirit. Yes, we cannot run away from God, but we can only go to God. Yes, Lord. We are here to worship and adore and love. Thank you for the purity of love. Thank you for perfecting our faith, oh God. Keimami sa vakavinavinaka vakabauta. Vakacerecerei kemuni Yahweh. Na Kalou nei Isireli. Na Kalou nei Paula na iapositolo. Na Kalou ni soqosoqo lewe ni lotu. Taumada. Sa Kalou neimami soqosoqo lewe ni lotu oqo. I ke na Kalou ko ni na vunautaki kina. I ke na Kalou ko ni na qaravi kina mai vei ira na luvemuni. I pray that you'll bring in more people. Hallelujah. Vinaka Turaga. Nomuni lagilagi kei na vakarokoroko. Jisu na iVakabula dina duadua. Amen. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Tucake, tucake, tucake. Na Kalou e tiko vata kei keda. God is here. God is here. Come and spend some time. Just come and spend some time. That's all I'm asking. Yes, Lord. Come and share your heart to the Lord. Come and pray. Come and address him as your Father. Yes, Lord. Our Father in heaven. Yes, Lord. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Yes, Lord. Thy will be done in this church as it is in heaven. Give us today. Give your people today our daily bread, their daily bread. The bread for sustenance. Amen. Lako vei keda e dua na talisere. I know, I know, I know, I know the Master of Masu vua na Turaga. Tiko na leqa, tiko na icolacola. Mai veimasulaki. Come and take your Ena sauma na Kalou na masu. I know that. Masu, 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 masu. Leqa ni matavuvale. Lord, I know, I know, I know the master of the wind. Sa vua na loma edaidai. I know the maker of the rain. He can calm your storm, makes the sun to shine again. I know the master of the wind. Ai vakaruru mai na cagi. Ai vakaruru mai na cagi. Au kerea mo vosa vua na Kalou. Ai vunivuni ena gauna ni ko ni a vosa. Ni ko ni a vosa, era vakarorogo mai na nomu leqa kece. Ai vakaruru io, ai vakaruru mai na cagi. Vakaruru, vakaruru, vakaruru. Masu tiko vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya. Kalou ko sega vakadua ni se didivara ena dua na gauna. Na Kalou ni o tagi yani vua ena rogo vei iko ena yakavi vinaka edaidai. Au sega ni kila na cava iko lako curuma edaidai. Au sega ni kila na cava iko lako curuma edaidai. Dua ga na ka au via tukuna vei iko ni Kalou ko na tamamu vakayalo edaidai. Aleluya. Aleluya. Kevaka o tiko mai ra ena yakavi vinaka edaidai, na Kalou, kevaka o masu vua, ena rogoci iko tale ga edaidai. Aleluya. Na Kalou qo sa nanamaki toka. He delights in answering your prayers. Aleluya. Leqa cava ga e tiko qori, na Kalou e rawata edaidai. Aleluya. Masu tiko na vakabauta. Na vakabauta tiko na nomu Kalou. Sega ni dua na ka se bau dredre vua. Aleluya. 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 Ko na ivakaruru mai na cava. Ko na uciwai na vanua ni dravuisiga. Ko na iyaloyalo ni votu levu na vanua ni dravuisiga. Aleluya. Kila na dredre iko lako curuma, na Kalou e rawata edaidai. Hallelujah. Yes, Lord. He is your heavenly Father. Ko na nomu Kalou ko e abundance tu vei koya na ka kece ga o gadreva edaidai. Hallelujah. We lack, we are limited, but He is limitless. He can do exceedingly, abundantly, more than you can ask or even think of. Au via tukuna vei iko edaidai, na ka iko nanuma tiko mai qori, na Kalou na ulabaleta tiko ga. Hallelujah. Ena ovataka tiko ga o koya, ena vakasisi tiko ga na ka e cakava. Baleta e levu tu ga vei koya na iyau. Tukuna vaqo, e nona na lomalagi, nona tale ga na vuravura. Nona na bulumakau udolu na veiulunivanua. E nona na siliva, e nona na koula. A cava tale me daru leqataka edaidai? Hallelujah. Yes, Lord. Ka ga mo cakava mo vakabauti koya. Iko na luve ni gone loma ni vale edaidai. Na ka sa nona sa nomu tale ga edaidai. Iko claim-taka me vaka ga ni o loma, na gone ni loma ni vale. Ko tale vakavulagitaki iko. Ni o kaci yani vei koya, o kaci doudou yani. Kaci yani vei koya, Tamaqu, au kila ni o ni na cakava vei au. Au kerea na ka oqo, na Kalou, tukuna vaqo na vosa, na Maciu wase 7, tikina e 7. Kevaka eda kerekere, ena soli vei keda. O sega ga ni rawata tiko ni o sega ni kerekere. Iko mo toro doudou edaidai. So na gauna iko kaya tiko vaqo sa sega ni rawa. Au via tukuna vei iko edaidai, na nomu Kalou e sega vakadua ni dua na ka ena gauna sa oti, edaidai, me na veigauna tale ga tu e liu, me na bau dredre vua. E vaka tu ya na nomu, na Tamamu edaidai. Au via tukuna vei iko edaidai, na ka kece ga o gadreva tiko edaidai, na Kalou ena sotavi iko. Hallelujah. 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 Iko tiko beka loma ni vale edaidai. Iko vakarorogo tiko mai edaidai. Tu beka na tauvimate. Sa tukuna mai na vuniwai ni sa sega ni rawa. Ka qo ena vaqo, na ka qo ena vaya. Ni o tagi vua na nomu Kalou. Hallelujah. Ko se bera vakadua ni lekaleka na ligana me ia na veivakabulai. Kila na cava, ena dodo mai. Sega wale ga ni vakabula na yagomu, ena vakabula tale ga na yalomu. You may be praying about headache, but God will heal you from diabetes. Ke o vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ke o tiko na loma ni vale, tauvimate cava ga, na Kalou e se rawata tiko ga. Hallelujah. Koya na ka ga mo cakava, dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou. Hallelujah. Hallelujah. Iko mo dau cikeva tiko ga na Kalou. Kevaka sa bera tiko, kua ni nanuma ni sa sega ni rawa. Maybe God is saying, wait. Waraka tiko na gauna ni Kalou. But keep on trusting him that he will come through, because his promises are yes and amen. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou ni ko ni mai talevi keimami tale na nomuni vosa. Nomuni vosa na Kalou sa vaka na moli koula ena kato siliva. Sa dau kauta mai vei keimami na vakacegu. Sa dau kauta mai vei keimami na reki. Sa dau kauta mai vei keimami na marau ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, keimami mai duri tu na nomuni serau vakaisoqosoqo lotu. Era na luvemuni era vakarorogo mai na Kalou. Era sema tiko mai na live stream edaidai. Turaga, keimami vakabauta ni ko ni vosa vakamatata sara vei keimami edaidai. Nomuni vosa ni sa vakamacalataki sa qai matata mai. Turaga, vinaka vakalevu sara nomuni vakadeitaki keimami na Kalou, ni keimami gone ni loma ni vale. Na veika sa nomuni sa neimami edaidai. Turaga, keimami sa masu edaidai na nodra bula na luvemuni. Era mai sovaraka na yalodra vei kemuni. Ni vakamacalataka na nomuni vosa, era vakadeitaki kina na Kalou. Ni veika era na kerea ena yacamuni edaidai, o ni na vakayacora vei keimami. Turaga, vinaka vakalevu sara na Kalou na marama ya ni sa vakabulai mai na tauvimate. Vinaka vakalevu vua na marama ya sa semati tale na nona vuvale. Keimami sa vakatusa tiko edaidai na Kalou, ni o kemuni na Kalou na God of restoration. Ira na vakarorogo mai na Kalou, so beka era sotava tu na mavoa. Kemuni na Kalou ni na vakamavutaka na mavoa edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou vei koya e tauvimate, sa vakabulai edaidai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni, era na mai wavu tu na kemuni serau. Era mai veivakadinadinataka tu ga na Kalou ni sa dina. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. You are our Father, you are our Abba. And when we cry unto thee, you will hear us. And your hands that is not as short at any time will reach out, will bless us, and will meet us in our time of needs. Turaga, vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni. Turaga, vinaka vakalevu nomuni sa sauma na nodra masu edaidai. Vinaka vakalevu ni ra na lesu i ke na Kalou, era lesu na vakacegu. Sa dua tale na ivakarau ni masu vou na Kalou. Ni ra kila, ni ra masu doudou tu, ni ra luvemuni edaidai. Vinaka vakalevu sara nomuni tamata me gusumuni vei keimami edaidai. Keimami sa masu na Kalou mo ni na sovaraka na nomuni ka ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na double portion ni anointing na Kalou, ni lumu mai vei kemuni. Turaga, na veivanua e duri kina na Kalou, keimami sa vakatusa ni o ni na vakayagataki koya na Kalou me ra vakabulai na tamata. Turaga, me ra kila ni tiko e dua na inuinui bulabula, sa i kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na revelation na Kalou. Vinaka vakalevu na tadra, vinaka vakalevu na raivotu. Vinaka vakalevu na vosa. Gusu loulou tiko ni gusu ni nomuni vosa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu na ilumu ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni lagilagi ena nona ikaukau tiko na veivanua. Vinaka vakalevu na matavuvale vakaitalatala, keimami sa vosa vakalougatataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni favor. Vinaka vakalevu nomuni veitotaki na Kalou ena nodratou vuvale. Vinaka vakalevu nomuni na vakayagataki iratou e dua tale na ivakatagedegede ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu nodratou bula na matasere. Sa vosa vakalougatataki nodra bula edaidai. Vinaka vakalevu na ilumu vou. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na taledi vovou. Vinaka vakalevu sara na Kalou nomuni na vakayagataki ira ena yakavi vinaka edaidai. Me ra yaya gata na Kalou ni veiqaravi. Ena veigauna era dalaga kina na Kalou, veigauna era vakayagataki kina na yaya ni qiriqiri, ena laveti keimami cake vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Au sa vosataka na Kalou na ilumu vou ni Yalo Tabu ena nodra bula. Vinaka vakalevu tale ga na bula ni rerevaki kemuni. Me ra vakaliuci kemuni tu ga ena siga vinaka edaidai. Neimami bula vakaisoqosoqo lotu. Keimami sa vakavinavinaka edaidai ni keimami na lesu eke. Keimami na lesu katoa na Kalou ni ko ni sa talevi keimami. Keimami sa vakaukauwataki, keimami sa vakananumi, keimami sa vakavulici ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na soqoni vinaka oqo. Mai na itekivu kei na kena mai cava. Keimami kaya na Kalou ni sa vinaka e dua na siga na nomuni tikina, ka ca e udolu na siga na tikina tani eso. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Turaga, na loma ni macawa sa tu e matai keimami, keimami sa tataunaka vei kemuni. Veiqaravi vei na soqo vei Mere na Kalou. Vakakina neimami veiqaravi, neimami matavuvale, neimami cakacaka. Au sa vosataka na favor vei ira na luvemuni edaidai. Abundance vata kei na overflow. Fruitfulness na Kalou. Ena kena rawati na yalo vei kemuni edaidai. Vinaka vakalevu na boldness na Kalou. Keimami na lako voli me keimami na tukuna tiko na nomuni vinaka. Turaga, vinaka vakalevu sara na sau ni masu. Sa vakasukai vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai me sa nomuni tiko ga. Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Loloma levu ni Kalou na Tamada, loloma i Jisu Karisito na Luvena, vakacegu ni Kalou na Yalo Tabu sa tiko vata kei keimami. Ira na vakarorogo tiko mai edaidai, daidai kei na veisiga tawakilai sa vo. Ia Turaga, me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Aleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Praise the Lord. Aleluya, aleluya. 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 Sa suka tiko vei keda na noda lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sa vakamoce tale tu ga ni vei kemuni na wekai keimami ni veitokani tiko mai edaidai. Ni mai masu tiko mai na veitalevi na Kalou, macawa tiko ni qaqa vei kemuni. Ke se bera ni lesu mai na Turaga, da na qai mai sota tale na Siga Tabu mai qo. Ni kalougata ka qaqa tiko. Ni moce mada.